Birisi nasıl olur da güpegündüz, hiçbir iz bırakmadan ortadan kaybolur? 2 Kasım 2016'da Kaliforniya'da evinden yaklaşık 1 mil uzakta koşu yaparken kaybolduğu bildirilen 2 çocuk annesi Sherry Papini'nin aniden ortadan kayboluşunu konuşacağız. Ancak Sherry'nin kaçırıldığı iddiasıyla ilgili hiçbir şey göründüğü gibi değil. Şimdi gelin bu esrarengiz kayboluş hikayesini birlikte inceleyelim. Bu tarz videoları beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. We're showing you all of this because ultimately this is the house. Talk to the people who live there. Sorry. Sherry Papini ortadan kaybolduğunda Kaliforniya'nın en tanınan kadınlarından biri oldu. Fotoğrafı posterlerde yer aldı, kayboluşunun detayları haberlerde ve sosyal ağlarda yer aldı. Kocası ve çocukları acı çekerken tüm Amerika onu kimin kaçırdığını merak ediyordu. Ama hiçbir şey göründüğü gibi değildi. ...34 yaşında bir ev kadını olan Sherry, elektrik malzemeleri mağazasında çalışan kocası Kate ile birlikte Redding, Kaliforniya'da yaşıyordu. 7 yıldır evliydiler ve 2 küçük çocukları vardı. Sherry, 2 Kasım 2016'da çocukları kreşteyken koşuya çıktı. Kate işten döndüğünde Sherry evde değildi ve çocukları da okuldan almamıştı. Endişelenen koca, eşini aramaya çıktı, telefonumu bul uygulaması kullandı. Uygulama evlerinden 1,5 kilometre uzaktaki bir kavşağa kadar izini sürdü. Sherry'nin telefonunu buldu. Sanki telefon aceleyle atılmıştı. Birkaç saat içinde vakaya kayıp kişi muamelesi yapıldı. Sherry hakkında bilgi talebi ulusal haberlere konu oldu ve yüzü gazetelerin ön sayfalarında yer aldı. Kate, karısının güvenli bir şekilde geri dönmesi için kamuoyuna çağrıda bulundu, $50.000 para ödülü teklif etti. Hatta topluluk bir araya gelerek para topladı ve davayı medyada canlı tuttu. Aynı yılın 24 Kasım'ında, Şükran Günü sabahı, bir sürücü Sherry'ni, kaybolduğu yerden yaklaşık 250 kilometre uzakta, Yolo ilçesindeki bir yol kenarında buldu. 22 gün sonra kolları zincirle bağlanmış, her tarafı morluklarla doluydu ve saçları kesilmiş haldeydi. Kaçırılmayla ilgili ifadesinde, Sherry'ni kaçırıldığını ve bulunduğu o gün sabah saat 4'te serbest bırakıldığını açıkladı. Sonunda kocası ve çocuklarıyla yeniden bir araya gelebilmişti. Tamamen travma geçiren Sherry'ni kısa süre sonra polise yaşadığı çileyi anlattı. Koşuya çıkmak üzereyken yanına bir minibüs yanaştı ve 2 İspanyol kadın onu silah zoruyla araca bindirmeye zorlamışlar. Dayak ve işkenceden ve bir dolaptaki bir direğe zincirlenerek tutulmaktan bahsetti. Ayrıca kaçmaya çalıştığı için ceza olarak omzunda bir yanık izi gösterdi. Pirinç, tortilla ve bazen de elma yiyerek yaşadığı için zayıfladığını savundu. Kendisini kaçıranların maske taktıklarını ve yüksek sesle Meksika müziği dinlediklerini söyledi ve kendisini bir polis memuruna satmayı planladıklarını duymuştu. Ancak Sherry'nin bulunduğu gün kıyafetlerinden alınan DNA'dan Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal veri tabanı olan CODIS'te eşleşmeyen erkek ve kadın DNA'sı vardı. Bu sırada Sherry'ni evde ailesiyle birlikte hayatını yeniden kurmaya çalışıyordu. Kaliforniya Mağdur Tazmin Kurulu'ndan $30.000 aldı. Yaşadığını söylediği travma sonrası stres bozukluğu nedeniyle $127.000'dan fazla engellilik yardımı talep etti ve internet üzerinden bağış toplama sitesinden de $49.000 daha yardım geldi. Yıllar geçti ve herhangi bir tutuklama olmamasına rağmen, rahatsız edici detayları gündeme getiren ve halen cevabı olmayan video ve yayınlarla dava geçerliliğini korudu. Müfettişler her zaman Sherry'nin kaçırılmasıyla ilgili gerçeği söylemediğini düşünüyordu. Yerel basında çıkan haberlere göre,
bunlar aşırı abartılı görünen tutarsızlıklara ve ayrıntılara dayanıyordu. Neredeyse 4 yıl sonra, Mart 2020'de polis, Sherry'nin kıyafetlerinde bulunan erkek DNA'sı ile bir buluş gerçekleştirdi. Kendisine yakın bir adamla bağlantısı vardı. Sherry'nin eski erkek arkadaşı, kendisiyle görüşüldü. Sherry'nin eski sevgilisi şaşırtıcı bir itirafta bulundu. Kendisiyle birdenbire iletişime geçtiğini ve kocası tarafından istismara uğradığını itiraf ettiğini söyledi. Kadın, kendisini kiralık bir arabayla alması için ona yalvardı ve ardından 1000 kilometre uzaklıktaki Costa Mesa'daki dairesinde onunla birlikte kaldı. Tüm planlamaları yapmak için kontörlü telefonları kullandılar. 3 hafta sonra Sherry'ni, evine, çocuklarının yanına dönmek istediğini söyledi. Bu yüzden kendini yaraladı ve hikayesini inandırıcı kılmak için saçını tek başına kesti. Olayları telefon ve kiralık araba kayıtlarıyla ve onu Costa Mesa'da gören bir tanıkla destekledi. Sherry'ni sorgulandı ama o, hikayesinin doğru olduğu konusunda ısrar etti. Sherry'niye karşı suçlamada bulunmak karmaşık bir görevdi ancak müfettişler, onun yalanlarını açığa çıkarmaya kararlıydı. Ve başarılı da oldular. 3 Mart 2022'de Sherry Papin'i, FBI'ye yalan söylemek ve eski erkek arkadaşıyla kocasından ve ailesinden uzakta vakit geçirmek için kaçırılma numarası yapmakla suçlanarak FBI tarafından tutuklandı. Kate, eski karısının sahtekarlık suçunu kabul etmesinden birkaç gün sonra Nisan 2022'de boşanma davası açtı. Eylül 2022'de 18 ay hapis cezasına çarptırıldı ve Sherry'ni 8 ay sonra serbest bırakıldı. Ayrıca $300.000 para cezası ödemesine de karar verildi. Sherry'ni, kendisi hapishanedeyken tam velayet talebinde bulunan eski kocasıyla 2 çocuğu için bir velayet kavgası içine girdi. Mahkemelerde boşanma süreci devam ederken bir hakim, Kate'e 2 çocuğunun geçici velayetini verdi. Ve bir rehabilitasyon merkezine yerleştirildi. Hakim, Papin'i yüzünden aramaya katılan güvenlik güçleri ve ona güvenen arkadaşlarının zor durumda bırakıldığını söyledi. Ayrıca 2 Latin kökenli kadın tarafından kaçırılma hikayesi yüzünden haksız yere suçlananların olduğunu ve şüpheyle yaklaşılan Latin topluluğunun da bundan zarar gördüğünü vurguladı. Papin'in kız kardeşi Sheila Cotter, düzenlediği basın toplantısında Papin'i ve kocası adına şu açıklamayı yaptı. Herkesin bizi tekrar bir aile olarak bir araya getirmek için ne kadar destekleyici olduğunu görmek bizi çok mutlu etti. Shasta County Şerif Ofisi'ne, kayıplar için Norcal Alliance, Lost Coast Trackers, Shasta Destek Hizmetleri, Koruyucu Melekler, A takımımız, Kaliforniya Otoyol Devriyesi, Yolo County Şerif Ofisi, sağlık personeline özellikle teşekkür etmek istiyoruz. Sherry'e yardım eden ve onu bulmak için elini uzatan tüm dünyaya sonsuz teşekkürler. Herkesin yorulmak bilmeyen çabaları, ailemizi yeniden bir bütün haline getirmeye çalışmaları. Ailemize iyileşmek için zaman ayırdığınız ve bize mahremiyetimizi verdiğiniz için teşekkür ederiz. Sosyal medya ve ulusal haberler aracılığıyla bunu canlı tutmadaki yardımınız, onu eve getirmemizin karmaşık bir parçasıydı. Size ne kadar teşekkür etsek azdır, kardeşim adına da herkesten özür dilerim, bunca çalışanlara, çocuklarına ve eşine yaptığı tüm haksızlıklar için. Tüm olanların asıl kurbanı Kate'ti. Polislere de kesinlikle üzüldüm. Belki çok önemli bir dosyadan geri bile kalmışlardı. Belki de gerçekten bulunması gereken kayıp bir insandan, günlerce ailesi dahil herkesi kandırdı. Bana göre şeytanın bile aklına gelmeyecek detaylar vermiş. Plan ilmek ilmek işlenmiş, evet arkadaşlar, garip bir davanın daha sonuna geldik. Bu konu hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda görmek isterim. Bir sonraki dava videosunda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.